«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Местный. Урындағы. Местный телеканал. Урындағы телеканал. Горсовет Благовещенска отозвал аккредитацию местного телеканала из-за отказа согласовывать материалы. Хәбәрҙәрҙе бергәләп хәл итеүҙән баш тартҡандары өсөн Благовещенск ҡала советы урындағы телеканалдың аккредитацияһын кире алған. Горсовет Благовещенска отозвал аккредитацию местного телеканала из-за отказа согласовывать материалы. Хәбәрҙәрҙе бергәләп хәл итеүҙән баш тартҡандары өсөн Благовещенск ҡала советы урындағы телеканалдың аккредитацияһын кире алған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».